Ӕппӕтылхӕцӕг Бардарӕг, сыгъдӕг паддзах, карзӕй чи фӕдзӕхсы ӕмӕ лӕджы мӕлӕт кӕй нӕ фӕнды, фӕцӕйхауӕгыл фӕхӕцӕг ӕмӕ фӕкӕлӕджы сыстынгӕнӕг, буарон низтӕй дзӕбӕхгӕнӕг, лӕгъстӕ дын кӕнӕм, нӕ Хуыцау! Басгар дӕ хорзӕхӕй дӕ цагъары, низӕй фыдӕбонгӕнӕджы. Ныппар йын йе ппӕт тӕригъӕдтӕ барӕй ӕмӕ ӕнӕбарӕй кӕй ракодта. О Хуыцау, ӕрӕрвит уӕларвӕй де ӕнӕнизгӕнӕг тых, бавнал йын йӕ буармӕ, бамынӕг ын кӕ йӕ тӕвдниз, кӕрон ын скӕ йӕ тухийӕн ӕмӕ йӕ сдзӕбӕх кӕ, йӕ мидӕг ӕмбӕхст алы рын ӕмӕ низӕй. У низӕй дзӕбӕхгӕнӕг дӕ цагъарӕн, ӕмӕ йӕ сыстын кӕ низы сынтӕй, удхары хуыссӕнӕй, дзӕбӕх ӕмӕ ӕгасӕй. Скӕн ӕй даргъуанӕн хӕрзгӕнӕг ӕмӕ дӕ бар ӕххӕстгӕнӕг. Амен.